Dersa me îro sûreyê El-Buruc, sûreyê Buruc, tefsîra Keşşaf, her çar ayetên pêşî, her çar ayetên pêşî sûreyê El-Buruc. Sûreyê Buruc li Mekkeyê daketiye 22 ayet e. Bismillahirrahmanirrahim. Wes-semai zatil buruc vel yevmil mev'udi ve şahidin ve meşhudin qutile ashabul uhdudi. Sond be bi asîmanê ku stêrk tê de xwedî çerx in. Zatul buruc bi wê maneyê me lê daye, bi mana zatil buruc yanî zatil menazilê. Wel yewmil mew'ûd sond be bi roja ku peymana wê hatiye dayîn ji temamê pêxembera re, ji temamê ummeta re, ji Adem heta îro. Ve şahidin ve meşhûdin sond be bi wanê ku şehderiyê didin umûmen ha. Kîjan şahid şahid bin ew temîm ji bo tenkir ji bo temîmê ye û yên ku şehdeyî ji bo wan jî tê dayîn. Am e. Dixwazî Nebî Îsa aleyhisselam fêm bike ummeta wî, dixwazî pêxember ummeta wî, dixwazî ummeta ummeta pêxember û ummetên din kîjan mane tu lê bixî ev mane vê maneyê. Mana şahid meşhûd ew e yê şehdeyê didin û yê şehdeyî ji bo wan jî tê dayîn. Qutile ashabul uhdudî. Yani rastî kirina vê qutile ku bibêxê cewabul qesem zehf rehet e. Lê Seydayê Zemexşerî berê xwe dide cîkî din dibê na em ê bêjin mehzûf e. Wessemai zatil burucî qutile ashabul uhdudî. Yani qed qutile ashabul uhdudî yani netîcê de qedekî wê de hebe teqdîra wê tu bikî dibê cewabul qesem. Qutile ashabul uhdud yani xwediyê xendek û qoncalan ew ku uhdud û xendek û qoncal li hember mumina dikirine ew çi bûne em bên lanet li wan hatiye belê. Belê. هي البروج الاثنى عشر والسماء ذات البروج مراد بروجا چیه او 12 برج يعني وهي او چت او 12 برج قصور السماء لما كده آسمان هناك قصر افجي على التشبيه معنى على التشبيه چیه يعني شبه السماء بسور للمدينة يعني شوا باجارك من سورة ديار بكر أو سور آسمان هاتي تشبيه وي سوري شوا جوي سوري را أم بنت برج هنا أو جيوسا كي پنجرة أوضة برج يعني قصر هنا بالتأكيد بين قولة سيدا قولة وكا قولة قولة نفس قولة قولة برج يعني أو قولين طبعا معلوم قولة وجت ممكن أكو جت پنجرة وجت ممكن أكو أوضة أو عامة يعني. لا ما دقولة دا سيدا دقولة دا دقولة دا دتشن كو gözleme dikin وسا kontrol dikin تعقيب dikin او جي جي الشباب وان هنا تشتي وان هنا بله. اخي موجب بيجي موجب بي ولا تشاكو بيجي اللي تشاكو بيجي قصور نوسا يعني البروج القصور يعني وقت بي قصر شحت بي قصر معلوم او ولا هنيك مصدر تقريبا تشاكو ايه راس راس ولا راستي تشاكو بلاد بي برج نوسا برج يعني او قلاية مثلا برج قاهرة برج خليفة يعني مراد تشتكي بلد قلبي يعني قلكي هذه تقول برج لبلد بلد مراد بي قصرة إذا ممكن أو قصداوي أو پنجرة أوضك يعني أوضك بقصرك بلد بلد ممكن أكو مراد بلد. على كل حال دبي مراد بي أو قصر قود آسمان هذا تشبيه يا ينجي ينجي وقيل البروج النجوم التي هي منازل القمر. البروج مراد بي مراد برجان كيجان أو نجم ومنزل منزل قمرنا يعني. بيجي البروج تسير الشمس فيها في سنة والقمر في شهر. إجا اللي بنقول به البروج النجوم التي هي وأما قوله البروج النجوم التي هي منازل القمر فيرجع إلى المعنى الأول. لما أو بروج تشبيهها بآسمان أو برج آسمان. يعني أو قمر واضح درباز. لأن البروج الاثنى عشرة علم فلك بيجي لأن البروج الاثنى عشرة منقسمة إلى 28 منزلة. القرى حساب فلكي أو 12 برج هنا 12 منزل هنا جوا أو 12 منزل منزل جي منقسمة بال 28 منزلايا دمكي دمهكي ده لو دمهكي ده قمر ودرباز. درباز. Yani çawa ji doza dibin 28 ew çawa çed be tam yani demek yani dibe 28 منزل 28 منزل ل او 28 منزل يعني وكي دبي بدوازدها تين باردا demek ki her şey roja cikiya mesela bu bejelu ممكن يعني هر شيء roja هر شيء roja جيكي به هر معلوم ابيها نزح تقسيم او كا تقسيم كيوسا بالمثال جناي يعني كي او يعني كي بالبراوي وقتيه كي بيغا مكاري شعر مفازة شيء نظام بيرو شوايا على كل حال مكاري ورأي بيجي لبلي والسماء ذات البروج معناه ورا تشتكي بالزمان وبمرور زمان وش إجا وقيل عظام الكواكب يعني ذات الكواكب العظيمة أو آسماني كخدية ستير كن مظلم إجا شما نابي أبوك بروج لظهورها. لغة دجي نوا دبي تبرجت المرأة يعني أظهرت محاسنها. لا هو معنى يعني تبرج. ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى. ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى معنى إظهار المحاسن. إذا شبه جوارة قلت أو الكواكب جوارة قلت بروج لو رأى ظاهر أشكر من. وقيل أبواب السماء يا جميع ذات البروج يعني ذات الأبواب. معلوم ممكن إشارة بالحديثة معراج حفت دري آسمانا هبونا بين برتيب دري غزديا وملائكة قلتنا أو كيل بردري يعني عيني وكي دري أمر الدنيا شيد بي. وقيل أبواب السماء يعني هر آسمانك دريك جيره. واليوم الموعود مراد بيتش يا أخي يوم القيامة. وشاهد ومشهود معناه يعني وشاهد في ذلك اليوم، شاهد في ذلك اليوم رجا قيامة ده، ومشهود فيه ويجي يكو مشهودة يكو تيديتين دوي رجا قيامة يبي باشا أجر كنت أقول وشاهد ومشهود قد قريب رجا قيامة يوم الموعود إذا شاهد ما فهمت المراد بالشاهد من يشهد فيه من الخلائق كلهم. أم بيجي مراد به أو إنسان أو مخلوقات تمام يشاهد لمشهود شديد أو يتشبه بالمشهود ما في ذلك اليوم من عجائبه. ما في ذلك اليوم أو يكون رجع قيامة دتين دتين عجيب دتين عجائب رجع قيامة. إجا وطريق تنكيرهما شما يعني شما هاتي اختيار كرين والشاهد هاتي قلتن بالتنكير نقول والشاهد والمشهود وكي مقو واليوم الموعود مقو والسماء نوا والسماء بالإفهام التعريف واليوم شما قو والشاهد بطريقة تنكير إما ما ذكرت في قوله علمت نفس ما أحضرت يعني كأنه قيل وما أفرطت كثرته من شاهد ومشهود. يعني بيجي التنميج وتنكير يعني وشاهد ومشهود ما تشقى شاهد ومشهود ويرجع. وإما الإبهام في الوصف يعني وشاهد غير معين ومشهود غير معين اسمها يعني كأنه قيل وشاهد ومشهود لا يمكنه وصفهما يعني وصفوان ناي قوتن يباش أول مركب يباش أول كنكرة تتوكل غشية غشية من اليمن ما غشى عند سدرة المنتهى. فغشيها ما غشها. يعني او تشتي لا يكتنه وصفه يعني ناي مونيكاري بيجي وصفه حقيقي معلوم رجع قيامته كاش قصدي وصف نجي عندك او خلاص اجا قالوا الشاهد مشهود تشيها وقد اضطربت اختلفت اقاويل المفسرين فيهما مراد الشاهد ومشهود. كاتشوك مفسرة فقيل الشاهد والمشهود الشاهد محمد صلى الله عليه وسلم والمشهود يوم القيامة. بل وقيل عيسى يعني الشاهد عيسى والمشهود أمته. ثم لقوله وكنت عليهم شهيدا نوى ما فيهم. دليل أبا النبي عيسى عليه السلام الشاهد يسأل أمته فهم حتى كوزناك وعدهم. وقيل أمة محمد أو ضد سيدة تبي دلاوي أو أم بخوين أم نشقيبي بخوين وفي وجوه بأن الشاهد محمد والمشهود يوم القيامة. روى محي السنة عن يوسف بن مهران عن ابن عباس قال الشاهد محمد والمشهود يوم القيامة ثم تلا فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. وجئنا بك على هؤلاء متى أبدا ما أبا بوشن أبا الشهاد بيغمبر ومشهور بله رجع قيامته. نعم. وأشياء الشاهد عيسى والمشهود أمته ثم قلت كنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. ياجي الشاهد أمة محمد والمشهود سائر الأمم أو جي ديسا ديلا آيات بيروس كتبه وجعل كذلك جعلناكم أمة بيغمبرت به أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. شاهد بنكي بأمة محمد مشهود بنكي أمة ماين أو نار. ياجي الشاهد يوم التروية والمشهود يوم عرفة. أبجي ديسا هاتي روايات السعيد بن المسيب حتى تبيجي صفة يوم التروية بصفة أهله. جوكو أهلي روجة تروية شاهد بن لأنه مشهود فيه شاهد لسر شدبن لسر شاهد لسر روجة تروية. ياجي الشاهد يوم عرفة والمشهود يوم الجمعة. أبجي هاتي روايات السعيد بن المسيب. أمن الشاهد والحجر المشهود الحجيج أبجي كنت بلعله أخذ من الرؤيا أن الحجر الأسود يشهد لمن استلمه يوم القيامة. استلمه عباس أو دنكتين أنا. نعم. لبا أبجيكي غازام تي خوردن كل فكرنا لبا مالينا. بله كلام سيدنا. زانش بعض بنجرة. بل عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي هذا الحجر يوم القيامة له عينان يبصر بهما ولسان ينطق به يشهد لمن استلمه بحق. الشاهد أمبيج الأيام والليالي يعني زمانه شاهد زمانه والمشهود بنو آدم أو جي مأخوذ من قول الحسن كما رواه الزمخشري كما رواه الزمخشري. بلى أم دوام وقيل أمة محمد وسائر الأمم وقيل يوم التروية ويوم عرفة وقيل يوم عرفة ويوم الجمعة وقيل الحجر الأسود والحجيج وقيل الأيام والليالي وبنو آدم. أبجي عن الحسن ما من يوم إلا وينادي يعني إني يوم جديد وإني على ما يعمل في شهيد. أزروج النومة والشاهد اللي سر تشتيك وإيرو دمدا بكر زمان شاهد اللي سر عملية إجت بيتشي زمان أو يوم روج شب غازي دكن دبي فاقد تاني مني مش خورة فرصت بزان با فلو غابت شمس لم تدركني إلى يوم القيامة أو روجا قافتي تركبه أو إعادة بيت نكاري بكيجي حتى يوم القيامة زمان يكون شو لازم زمان يكون شو خلاص. وقيل ينجي الحفظة ملائكة قناه خيرات بيسن أو شاهد السركينة لسر بنو آدم. وقيل الأنبياء ومحمد عليه السلام يعني تمام پیغمبر شاهد لسر تمام أمته سر أمته. Xweş e ne wisa? Belê. Na rehet e xweş. قتل أصحاب الأخدود فإن قلت أين جواب القسم؟ فإن قلت أين جواب القسم؟ قلت محذوف يدل عليه قوله قتل أصحاب الأخدود. يعني دبي قتل أصحاب الأخدود بقول جواب قسم قد لازم نفسها فعل ماضي قالك قد هبي قالك لام هبي بكوانا بنا زمخشري رحمه الله دبي دبي أم بيج جواب القسم شو حسبي يدل عليه قوله قتل أصحاب الأخدود. دي معنى دي معنى كيف وجه دي خلاص نكو نعم معنى نقاشات لمقصد بيجي يعني كلما جاز عدم التأويل أو لا يعني صحيح أولين يبي تأويل يعني دي ساجي تأويل نفسها يعني تقديرا يأتي بالتأويل يأتي تقدير بك لقد تقدير بك يأتي تأويل بك بيجي قام مقام الجواب لأنه قيلت به. أقسم بهذه الأشياء بالسماء ويوم القيامة والشيء والشاهد والمشهود أنهم ملعونون. أنهم كي يعني أنهم ضمير راجباتية بيعني بار قريش أو لعنة الوادي قرن وكيتشي كما لعن أصحاب الأخدود. يعني نظيري وان بحث نظيري وان ديكي بتشوى قتل أصحاب الأخدود أو جواري وذلك أن السورة وردت في سورة البروج وعدد كنجي جبوتشي في تثبيت المؤمنين جبوتو تثبيت المؤمنين إثبات المؤمنين وتصبيرهم على أذى جبوكوا يعني نمونة إنساني بري كافري بري بحسوان دكي جبوكو أوجي سر أزيتا كافري مكي صبر بكن وتذكيرهم بما جرى على من تقدمهم من التعذيب على الإيمان وتذكيرهم بين بيراوا أو تشتكوا جرى على من أو تشتكوا لحق بريا واقوية كنت من التعذيب يعني إنسان بريجي إما قبل من نتاني والتعذيب كان عذاب تنوى على الإيمان الإيمان وهم تذكير بما جرى على الحاق أنواع الأذى هم تعذيب وهم الحاق من التعذيب الإيماني ومن الحاق عن أنواع الأذى. بين بروق وأباء إنسان بريجي أنواع أزيتا دانا مؤمنة وصبره وثباته. شان واجب دي كأوا إنسان بري أو بري شو صبر وثبات كرنا شما بيجي بكي شما جي وردت في تثبيتهم حتى يأنسوا بهم حتى مؤمن مؤمن هم كي مؤمن وبيغمبر وصحابي أنسيتا وانشيبه بهم وقوم بري مؤمن بري ويصبروا على ما كانوا يلقون. The Bluetooth device is ready to pair. وصبر Connected. وان عذاب أزيد ويعلم بذنب أن كفارهم كفار مكة ودفت واضح وزدوان عند الله بمنزلة أولئك المعذبين المحرقين بالنار. أين وكي وان أن وان يعني قيمتها ومرتبة ونقنجية وقيساتيا وكي وان إنسان قتل أصحاب الأخدود وكي وان أصحاب الأخدود وأبي كهاتنا أو نظام شو المعذبين قلت المعذبين يعني تمام المعذبين أو عذاب المؤمنة المحرقين بالنار أو مؤمنة بآجل شوطان أو قلت بسبب اسمها أو أن كفارهم ملعونون كافرين مكيجي أو ملعون أحقاء لا يمكن أن يقال فيهم قتلت قريش قتل كفار قريش كما قيل قتل أصحاب الأخدود وقتل دعاء عليهم يعني لعنة وان بقوله تعالى قتل الإنسان ما أكفره قتل الإنسان ما أكفره إنسان كافر إنسان منكر لعنة للباري شخانا كورة شخانا كورة وقل قتل بتجديد عين معناه يا بلد أو أبد بيجي وروى الإمام الزجاج والأخفش طيبي بيجي. Dibê enne cewabel qesemî qutile eshabul uxdûdî. Newa? Ve lam mudmaretun kema qale veşşems qed efleha dizek men ey leqed efleha. Ve qîle el cewabu. Nama cewaba qesemî muqedere e. Ve qîle el cewabu inne betşe rabbike leşedîd. Pê de werê, pey de werê. Yan jî innellezîne fetenul mu'minîne. Ve qîle el Wetteqdîru innel emre haqqun fil cezai. Yanî ala kulli hal îhtîmal heye. Em karin bêjin mehzûf e yedullu aleyhi qutile ku em bêjin ennehum mel'ûnûne. Yanî çima enne mel'ûne? Çunku ji munasibê qutile eshab. Power off. Ew qesem ew qesem ew e. Yan qutile bi xwe ye. Yan em ê bêjin inne betşe rabbike leşedîdun e. Yan innellezîne fetenûne temam îhtîmal hene. Îhtîmalek teva heye. Belê em dewam bikin. Xweş e, dersa me xweş e. Wel uxdûdu el xeddu fil ardî. Şeq, şeqkirina kolana di ardê de ye. We huwe eşşeqqu ma'lûm. Xed, xed mana şeq e. We nehwuma bînan we ma'nen her wekî el xeddu eşşeqqu el xeqqu wel uxdûd. Xeq û uxdûd jî wekî yekî yanî wekî xed û uxdûdê ne. Em wisa bêjin. We nehwuhuma bînaen yanî kulliyeten yanî bi bîna xwe ve, bi kelîma xwe ve û bi mana xwe ve çiwa em bên el-xeddu em bên el-xeqqu, çiwa em bên el-uxdûdu em bên el-uxququ. El-uxququ. Gotina wê zor e lê heye, lûxet de heye. The Bluetooth device is ready to pair. Belê. Connected. Ji vê maneyê ye, ji mana ku xet, xet bi mana xed û şeqê ye, bûyera ku di destpêka hicretê de tê kirin, di hicretê de malûm çaxê ku ew Suraqe, Suraqe ibn Ce'şem hîne tebi'a Resûlullah hîne xereje minel gar, çi bû? Dibê fesaxet qewaimuhu, yanî saxet Qewaimu feresihi yanî gabet we dexelet qewaimu feresihi fî exaqîqi curzan fî exaqîqi curzanin yanî di wan şeqê em bên ew mişkê yan jî çi dibêjin ji mişk Kolemişk kolemişk jî re dibêjin. Power off. Sêvil me digot sêvil wext digot me sêvil yanî ji mişka mestir in yanî wekî pisîka ne lê lê di ewê mişka de ne ji fesîla mişka ne curzan yanî. Belê. Belê. Rûye An Nebî SAW ew malûm e ji xwe ev em ê bixwînin em zehf bi ser nesekinin çunku malûm me teva di Riyadussalihîn de xwendiye ev hedîsa meşhûr e hedîsa el-Ewê hedîsul Gulam e hedîsul Gulam Rahibî wes-Sahirî wel-Gulam wel-Gulam tê gotin navê vî hedîsî meşhûr e di sunnetê de dibê ennehu qale kane li ba'dil mulûkî sahirun sahirekî hebûye felemma kebire Damma îleyhi gulamen yu'allimuhu s-sihre. Tê di wê riwayeta Riyadussalihîn de dibê telebe ji melik got yanî ev ez ew dibim, ez îxtiyar dibim, ez bi emrim dibim ka yekî ji min re rêkê yekî wisa demekî malûm yekî zane bê, eqilî bê, xortekî ciwan bê, di destpêkê de bê, gazî wî bile ji min re bişîne ku li dewe ku ez wî hînê sihrê bikim. Liyu'allimuhu s-sihre. Ve kane malûm dişînê, didiyê rêdikê balê Lê kane fî terîqil xulamî, xulam çaxê ku diçû ba sahir ku ilmê sihrê jê hîn bibe, rahibun, yekî rahibekî ye. Min rahib çi ye? Yanî ew ê ku xwe daye ji bo îbadetê di koşekî de, di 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 xanîkî de, di em bên di binê cîkî de, di cîkî kavilekî de xwe daye îbadetê. Dibe fesemî'a minhu. Wilo meraq dike û çi godarî wî rahibî dike. Fera'a Malûm zeman tê derbas bûye, nîkî kurd ev dibêje, Dibê fera'a fî terîqîhî zate yewmin dabbeten qed hebesetin nase. Roj derbas dibe, dibê dibînê ku rojekî derbas dibe çaxê ku bi rê de tê, dabbekî wisa mezin, devbeheke, ketiye pêşiya milet û rê girtiye. Ecelen ku wela îro roja ku ez bizanibim ez çim ba sahir û ez çim ba rahib, gelo ba Xwedê Teala kî muteber e? Kî rast e, kevirekî bi destê xwe digire, feqale Allahûmme în kane rahibu. sahiri faqtula. Eger rahib malum ev jî ev ku destpêkê de dibê rahib jî ev jî alamet e ku ji sedî wekî bê 75 di qelbê wî de rahib rast e. Ew jî heye. Yanî meyla wî dikê ji xwe paşî pêşî dibê eger ku ew rahib dînê wî li ba te mehbûbtir û hejêkirtirî bê ji dînê û ji got emelê sahirî faqtulha divê da bê bikuje çi kir? Tabi malum me got muxtesar e. Yani dibê fedaraba el-hacer û feqetelaha û femerre en-nasu her kes bi îşê xwe çû û bû xeberdan nav memleket de û ev zarok ev e û ev zarok ev gênc duruma wî ev û ev e. Îca fekane el-gulamu ba'de zalike yubri'u el-ekmehe wel-ebrese. Piştî vê ew xort çi dikir? Em bên yê kor û şeht û lal û nexweş û temama tedawî dikir we yeşfî min el-edwaî ji her çeşîtê nexweşiya tedawî dikir. We emiye celîsun lil-melikî yekî ji danişmendê yê ku em bên çi dibêjin jê re Berdevkê. Seyda navê berdevkê wî ye berdevkê wî. Berdevkekî padîşahê ew jî kor dibê çavê wî hifz dibin kor dibin û nabînê ew jî seh dike ku ev gênc tedawî dike çê balê malûm meşhûr e çaxê jê pirsê dibê na dibê ez ne ez im yê ku yê çavê te bizivirînê û yê ronahiyê bînê ji çavê te re yê ku vê tiştê bike Xweda ye tu îmanê bînê ez ê jê dua bikim ew jî îmanê tînê û ew xort dua dike îca çi dike feebreahu yanî bû sebeben li beraetî yanî ebreahu Allahu taban feabsarahu l-melîku ê baş e roja dinê hat ba padîşahî rûnişt berdevkê wî ye hevalê wî ye celîsê wî ye feseelehu feqale men redde aleyke basarake got kî ev çavê te sax kirine feqale Rabbî got xwedayê min yanî feqale Allah dibê Rabbî Allah dibê hel leke rabbun xeyrî rivayetê de wisa tê bîra min vê îbaretê dibê gelo Rabbekî ji xeynê min ji te re heye? Dibê erê Rabbê min û Rabbê te Allah e, Xweda ye. Fexedibe feedebehu piştî ku wê dibê ezabê fedelle alel xulamî ew dibê xulam wisa kiriye. Feezebehu xulam digire didê ezabdayînê ê rahib jê re gotibû gotibû mêzêne ev duruma ku tu gihîştiyê ev halê rewşa ku tu gihîştiyê Rewşekî bilind e, ne mumkin e ku dev ji te berdin. Yê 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 bi te bihesin û yê te bidin ezabê lê navê min nede, lê malûm nekariye, nekariye tehemula wî ezabê bikê, fedelle ala rahibî ra navê rahib didê. Ê la malûm rahib ji xwe ew e serekê serê wekî bê serokê hizbê û serokê vî vî dînê tewhîdê Mesûl ew e, ew ê navekî bidê tune, ê felem yerci'ir rahibu an dînî, ewî got xwe ez im û li ser dînê xwe me û li ser dînê xwe nezivirî, fe qudde bil minşarî, fe nuşîre bil minşarî, yanî bi wê birekê hat nîvê wî, malûm di rîwayetê de dibêje, nîvê wî hat şeqkirin, we ebel xulamu, lê xulam gotinê, yanî got em ê te jî ew bikin, qebûl nekir, wa nekuşt, wa wî nekuşt. Çi kirin jê? Fezuhibe bihi ila cebelin. Got teslîmê hinekî eskerekî, tabûrekî esker kir ku wa bibe, wî bibin serê çiyakî liyutraha min zûdî, bila bibe ibretê alem, wî ji jorê bavêjin xwarê. Fedaa, piştî ku çûn gihîştin zirwa çiya, Fedaa ferucife bil qewmî yanî recifî û lerizî ew çiya û fetahu we neca temam wada ketin û mirin teraweriya bin lê belê ew xilas bû. Ê dîsa hat ba çi? Hat ba melê. Melê got kanî hevalê te? Got wela Xwedê Teala hefza min şerê wan kiriye û ew teslîm telef bûn û ez sax mam. Ê dibê ra wî teslîmê çi dikê? Teslîmê Qismekî din ê esker dike, fezuhibe bihi ila qurqurin yan bal wekî sandal tabîra îro qayik yanî qayikekî biçûk em bên feleccecu bihi yanî wî daxil kirin di wan pêlê behrê de liyuğriquhu dawa ku wî bi xerq bikin fedaa dîsa dua ji Xuda re kir celle celaluhu û ya Rabbî tu hefza min şerrê van bikî fenkefeet bihim sefînetu yanî em Gemî li ser serê wa dor qulibî û. Meleket teva top bike, bicivîne li meydanekî, we teslîbenî ala ciz'in û tê min jî li ser em bê çiqilê darekî tê min girê bidî, we te'xuze sehmen min kinanetî û tê tîrekî ji tîrê min tê derêxî, we tequle bismillahî rebbil xulam ku te vê kelîma bismillahî rebbil xulam got û sümme termiyenî bihî te li min xist û tê çi bikî wî cahî tê bikujî. Ê wî jî got wî ev tişt tev kirin feramahu feweq'a fî sudğihî lê xist û malûm ew tîr li cihê serê wî ket feweda'a yedehu aleyhî we mate. Feqale nasu amenna bi rebbil xulam ji xwe derdê xulam jî ev bû ku bê temamê wan vê dawa tewhîdê bi vî şeklî karî li gora xwe vî şeklî tewhîdê bigihîjî temamê însana erê xwe feda kir lê temamê memleket musluman bû. Feqale nasu çi gotin? Amenna billahî rebbil xulam Amenna billahî rebbil xulam. Ê malûm feqîle lil melikî nezele bike ma kunte tehzeru ew tiştê ku tu jê ditirsiyayî te digot yanê te digot bila milet pê nehesê û bila bi vê tewhîdê nehesê Te dixwest wa însanê ku mu'min in tu wa bikujî, lê îcar vêga temamê însana ketin di wî dîn de, fe emera bi exadîde fî efwahi sikekî, ewî jî emir kir ku çala û xendeka bikolin di serê her siqaqa de, sikek eynî erebî jî sikek e, ziqaq e, sikek e tê gotin, fi sûqî, sûq heye, sûk heye, ev tev erebî ne jî. Kurdî ne jî û belkî bi zimanê dî ne jî. Ve uqidet fîha en-nîran û agir tê de hat pêxistin. Femen lem yerci' minhum terahahu fîha kî ji dînê xwe neziviriya, ji dînê tewhîdê nederketa wî davêt di wê de de. Hetta caet imraetun me'aha sabiyyun pîrekekî hat pê re zarokekî malûm bebekekî wekî pê zarok. Tiflekî pê re hebûye. Lê ne wextê rehetêk meşhûr e di hedîsê derbas bî yek ji wayê ku sê heb yê ku ştexilîne ne wisa di tifltiya xwe de. Yek ev sebî ye, yek sebiyê şahidê Nebî Yûsuf e û yek jî diya me yanî efwen Îsa kurê Meryem aleyhîsselam, Îsa ibn Meryem. Hetta caet imraetun me'aha sebiyun feteqa'eset en teq'a fîha. Belê belê xwe ji para da ku ji bûna xwe navêje agir. Feteqaset yanî paş paş çî çû ku en teqa fîha dave ku nekevê di agir de feqale sebîyu ya ummah ya isbirî fe inneke al heqî sebir bike tu li ser heqî xwe nede paş. Malûm ew jî dibê dibê ez ji bo te dikim wisa hinî di riwayeta de dibê feqtehemet got na na got dewam bike ew ê xwe avêt agir. Weqîle qaleha diî wela tunafiqî yanî xwe bavêje û munafiqtiyê neke yanî tu mu'min î û ser mu'mintiya xwe bimîne. Weqîle qale leha ma hiye illa ğumeydatun feseberet hinek di riwayeta de jî bê çi Gotî heyra illa ğumeydetun yanî wekî ku tu çavê xwe bigirî û vekî qas ezab tê bibînî piştî tu xwe biberî agir de û piştê ji xwe tê bimrî Hanî cenetê ye. Tê xilas bibî ji ezabê dinyayê. Ezabê dinyayê hindik e. Yê zehmet yê qiyametê ye yê axiretê ye. Fesebere belê. Em vê jî bixwînin. Wa an Elî radiyallahu anhu innehum hîne ixtelefû fî ehkamil mecûsî qale hum ehlu kitab. Çaxê di heqê mecûsiya de sahabî dikevin îxtilafê de gotiye hum ehlu kitab in, gotiye mecûsî jî ji ehlu kitabê tên hesabê we kanû mutemesikîne bi kitabî di serê destpêkê de dibe ku belkî em bên qewmê Zerdeşt qewmê eger Awesta ka û ew tiştê ku tê di tarîxê de meşhûr in mumkin e ku ew bê mumkin e yanî îhtîmal heye ku qewmê Zerdeşt bin. Dibe kitaba we hebûye û bi kitaba xwe jî mutemesik bûn. Ve kanet el xemru qed uhillet lehum erê di wextê wa de ew hebûye yanî ereq ne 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 heram bûye ne heram bûye ereq. Fetenaweleha ba'du mulûkihim fesekiret. Ana li di xiristiyantiyê de jî ne helal e. Wele divê. Ez dibêm qey di xiristiyantiyê de jî helal a. Yani di me me wextê me dixwend sê me û sê me me sîwan digo yani mesela ku ezmî werin dewleta İslamê werin dewleta İslamê ew tiştê ku dînê wan de helal in weka goştê weş weka araqê evan tişta digotina. Dibên dibên meşhûr e yani goştê mesela xinzîrî yani. Ê ê ê. Wisa tê bîra min jî. Lê belê yê xinzîrê wisa qebûl dikin lê wisa ehl kitabê vî zemanî dibên na dibê ba me jî heram e. Hinek bi wan re xeber da hinek mesîhiya re dibên na ba me jî heram e wisa. Belê. Seyda tê bîra min tê bîra meselekî fiqhî dibêje eger ku mislimanekî here di mala wan de Tasa wan a Iraqê bişkêne dibe daminê wî. Di malê de ha, di mala wî de. Ha binê, ha. Dêmekî, dêmekî araq li dînê wan de helal e. Na, ew, ew ne rast. Ew, ewelê Îslamê de jî helal nebûye ma xemr. Erê lê. Têde esl esl têde hîl e bayeke heram bîye. Belê belê rast rast. Ala kulli hal ev di xemr li ba mecûsiya jî helal bû. Em wisa bêjin em ê ne heram bû. Fetenaweleha ba'du mulûkihim fesekîre. Eraq vexwariye û serxweş bûye. Feweqe'a ala uxtihi bi xwe xwe re cima kiriye. Felemma seha piştî ku pêşiyê xwe tê pêşiyê xwe tê nedîme we telebel mexreca. Poşman dibe û dibê ka ez ê çawa ji vê derkevim. Feqat lehu xweha wî dibêjî el mexrecu en textuben en textiben na belê en textuben nase tu xwe bi insana re bipeyivî yanî wekî tu xutbekî bidî fetequle ya eyuhen nas inna Allah ehelle nîkahel exewat ewilî tu bibêje Xwedê Teala nîkaha xwişk û bira jî li hevdu helal kiriye. Summe textubehum ba'de zalike pişet tu xutbekî tu bidî û tu ji wan re bibêjî fetequle inna Allah harremehu yanî tu helal bikî û pişet tu heram bikî. Ne we. Fexetebe felem yeqbel minhu got na got ev nebû ev ne çare ye yanî got em vê qebûl nakin. Ê feqalet lehu ubsut fîhim es-sewte got li wan yanî dara bi dara bikeve li wan xe felem yeqbel dîsa qebûl nekirin. Feqalet lehu ubsut fîhim es-seyfe bi şûr bi wan re bikeve ew herbê bi wan re bike wan bikuje qîma xwe neyne û gelek îtaat te bikin felem yeqbelû feemerethu bil exadîdî Xwedê giravî malûm ev rîwayet ne zehf sehîh e rîwayeta me xwendî yê berê sehîh e û muteber jî ew e dibê lem yeqbelû feemerethu bil exadîdî bêje bila uxdûda yanî bêje bila eskerê te dîsa wan em bên Xend korta biçêkin, bila xendeqa çêkin, we îqadin nîranî û bila agir tê de bêxin, we terhî men eba fîha yê ku pêma xwe neynê bila bikeve tê de, fehum ellezîne eradahumullahu bi qewlihî qutile eshabul uxdûdî. Belê. Weqîle weqea île Necrane reculun men kane ala dînî Îsa aleyhisselam, yekî ji Necran yek ji wayê ku li ser Dînê Nebî Îsa aleyhîsselam feedaahum gazî wa kir feecabû yanî qîma xwe bi dînê Nebî Îsa anîn hat ba wa zilameke bê muminekî hat ba ehlê Necran û gazî wa bal îslamê vekir bal tewhîdê vekir qebûl kirin fesare îleyhim zû nuwas el-yehûdiyyu bi cunûdin min himyer ew zû newas berê xwe da wa û bi eskerekî mezin em bên herba wa kir îca fexeyyerehum beyne narî wel-yehûdiyetî. Ku qîma min nayê hûn bibin mesîhî. Yan hûn ê qîma yan agir yan ji diyahûdîtî. Fe ebew, qebûl nekirin, fe ehreqe minhum ithney eşere elfen fil axadîdî. Ewî jî xendek kolan û 12,000 însan ji wan şewitand. Yan jî weqîle seb'îne elfen yan jî 70,000. We dukire enne tûlel uxdûdî erbe'ûne zîra'en, dirêjiya wî 40 zîra bû, we erduhu ithne eşere zîra'en û firahiya wî jî 12 zîra demekî wisa kortekî mezin çêkir û însana teva davêt tê de. We an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kane îzâ zekere ashabel uxdûd çaxê vê ayetê dixwend behsa ashabel uxdûd dikir, te'ewweze min cehdil belâî dikir yanî digot Allahumma innî eûzû bike min cehdil belâ min şiddetil belâ we teklîfî fewqet taqetî. Belê we teklîfî fewqet taqetî. Belê. Asabekumullahu xeyren ketîren. Dersa me heta en-narî. En nari. Cezakumullahu xeyren. Emanetê Xuda bi xatirê we şev baş.